Yén ba ada sarjana di tangan, kénkén gembira orang tua. Bin pidan sarjana ciné kateka. Bun néngél, bin néngél, bin néngél, bin néngél. Bun néngél sarjana. Cang sing ngaé apa jan? Tugasné mau das ulung yo. Hah? Apa né das ulung? Sarjanané. Oh. Apa iman? Oh. Yén kéto sarjana. Inilah Reg Perak. Jenengé jelék. Iraga kan berpikir, raga artis. Natad lantas kurenan jongos bungutné. Magradugan nabuh. Elek-elek ati ké. Ajak nguruk, tengel sing dudun. Jani kar ngenah ka TV, saling beliwat negak. Tuh hasilné tuh. Jak liu raga harus bersatu. Sing lek ada magradugan apa? Dungan bangkang ibu ni pada gitu. Wah, mang aku, saya tamatan ASCII gitu. ASCII magradugan. Oh, raga tenang. Sing ngramang mangkin dongkang. Nah, gitu. Yang penting tenang, Lydia. Baris ini. Nah, amunto neng kenapa? Tinggal baris. Ida Ratu. Pemangkune sampun rawuh. Iraga seniman yang mempunyai. Nah, dong, dung, dong, dung, iya, gitu, kau bakar, Pak. Dung, dong, dung, dong. Amin. Ujina cangkir sekan gaune, akepelitan makena mencang. Wak sing pulas-pulas seni lima. Iya ngaji-ngaji top duet. Batuk-batuk. Baris nih. Kita cangkir ngagen cangkir baris. Ya gegilakan mah. Marang mondok lek nembo. Kidung mene. Antusias cai cocok. Hah? Apa bango? Tabuh kene ngidang raga. Ngidang harus ngidang. Memang seorang mahasiswa yang canggih. Nyén ngelah masih cai, ngelah masih. Yang penting kene lah. Kene, kene. Jani, Pelajaran apa di kampus jani? Sedang nyusun aja nih. Cang montor deh, kelebihan guru, anak-anak harus nyusun sekarang. Ya, nyusun dah, gitu. Lain ya, sing nyusun. Apa susun gitu kena? Apa artinya itu? Anu, skripsi ini tuh. Nyusun gitu, boleh cang ngomong sing kena, Wan. Tuh. Hah? Nyeng. Jadi ci kan ke kampus. Yang tamat ci. Apa, Man? Sarjana. Sarjana makacakan gaé sing, Man. Berkeliaran sarjana. Ikutilah, nah, jiwa saya. Nih. Cang, boy, yang ngenahang itu masih magenep pada kita kena. Tuh, Bang. Tak mungkin maraga kerbang ngisi tongos itu, kayak itu kan aja. Mana kursi berebutan. Nanang cang cara kabur barus cuma. Dia pikir orang tua. Meragang, meragang. Yang penting hidup sekali, tawang. Cang, tuh kan bitung, cang. Nih, nih, nih. Cang, sing ngomong, anu. Apa? Taksi apa? Bil taksi apa? Sing ada taksi mai. Ngangkut tamu ada. Wah, mesti ngerti yang ngomong nih. Bil taksi. Ané bang, ané bang, sing ada taksi. Wah, tolong itu. Sing, nih, ben ada nih canggihan. Ayo, ayo. Ngilang, Bu. Bangun ya. Sing teka, aduh, bapak ci sing teka mai. Nih. Bapak ci sing ada mai. Dia mesti cara orang masuk. Ah, ujang dan lemai masuk nih, les kok ketan. Apa? Les kok. Gak, gak, nyok, nyok, nyok. Wah, sudah ki yang nih. Barang baru nih. Sing aneh amat sih sing ada. Ada kuno dong amat kok kita kan. Ngilang, Bos. Biasanya yang suntik itu sakit, itu suntik kita biasa. Ini suntik kita. Nih, nih, nih. Uyuk nih, Bos. Jongkok. Limo aja, limo. Cek, ini cek teori, Bang. Nih, Bos. Aduh. Pak, ya Pak, cek cil menjangan. Bukan kita cara nyuntik. Mending kena. Ini suntik. Weh, ben pidan kan nyusuk nih mulah ini. Bungut jangan suntik. Paling alam, biang, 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 biang. Kéweh jangan aja cai. Nih, nih, bawa teori. Sret, nah, nah, oh. Nih, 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 gini. Begitu jadi tekan, sret, tek, cabut. Pidan tuh, anu, munyang-munyang anak pidan. Mati aku. Yes. Yes. Rasa sun mau suntik kita munyi nih. Mati aku. Yes. Alih seneng gak dua kan? Jadi perlu sing alih hidup repot-repot, hidup senang. Mati aku. Yes. Konden, mecelak. Apa mati aku? Yes. Aku mati. Yes. Sehingga aku mati, mati aku. Yes. Ah. Kasar mau suntik gitu ngomong. Nah. Ya, lu jak satak mau suntik rame gumine mati aku. Yes. Ayo, nih. Hah? Tuh. Mal nih. Apa peci? Hah? Apa peci? Pes ngapa? Mitra barang ini jangan lebih. Bon malu. Sing bangga. Hah? Jadi gini, bapak nu lah sertifikat. Eh, ngut lah. Nu cicing gudig duwe kalau masak. Jangan nyakitin ramo nih. Jadi begini. Bapak jangan bangsat. Hah? Boleh yo ngecak. Sing deh yo ngecak, sing ada cak. Cocok, cocok, cang setuju sama Anto. Jadi apa pengalaman orang tua? Bin, bin ada barang baru, oyong dina. Mumpung masih bapak sing main. Dia ke kampus, guru jajan. Dia masuk, kocok. Ngencangin. Iya, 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 kalau bapak ingin sama ning gurune gelem nggak kayak apa. Kira-kira sing kuang nakal ya, kayak gitu. Hidup di kota, gitu. Otak mahasiswa. Harus main-main otaknya. Gila, kok gini. Aduh, Ning, Ning Dolar. nih. Susah. Kéngkén? Anu, di pelajaran, di Berat, pelajaran. Berat pelajaran. Berat. Nah, ben berat sih. Matamati. Matamati apa? Matematika. Matematika. Itu bang, kenapa bang guruné? Tahu apa cening no? Oh, neng pesuang guruné mau jawab dah. Aduh. Enggak. Oh, tolih panaké dengengan jani matané. Beng-bengan kupingé. Nih, duang, duang. Jelema lengah nih. Oh, bapak, bapak menang. Bapak lu sing kena. Dingeh nyi munyin panaké. Kéngkén? Reramané ning ngrupaka sing kena bener ngingetin. Dah saya nepukin nini bapak yang ngrupaka. Man? Mau ngebles yang besu. Ajan sing dadi kéto, Ning. Iya, Bapak. Aduh, demen mémé, Ning. Ning sing pocol mémé nyekolah. Bulan sing, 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 sing. Aduh, pasti kan Ning duweg di sekolah. Wéh, nomor 1. Nomor 1. Oh. Sa, dua, telu, empat, lima. Oh. Seduri cang ngoyong. Seduri ngoyong. Oh. Orang nomor 1, cang. Orang nomor 1 kéngkén nih? Bapak, orang, bapak kan sing sekolah, cang. Gumi oh, cang. Mas, oh. Di mana, Bapak? Do, do, dina bapan cening. Ah, udah, ini seneng mau, ngomong. Akhirnya, udah urugan sing nawang pedang. Sepatu cek. Eh, cek kéngkén nih? Apa? Cek. Apa ada sepatu ini? Sepatu cek. Apa? Sepatu anu, sepatu bagi. Hah? Sepatu bagi. Sepatu bagi. Nah, kéngkén cek sing karuan to, ne mau munyi nih. Ngajak aku melang, pakai apa munyi dah, masih bagus sing lawan. Sing tawang tolih sangkal cai masepatu kéné. Ijo manpis. Sangkal ci bisa masekolah, bisa ngorang mata mati, ijo ci manpis. Dengan apa, Pak? Sangkal adéng-adéng malu. Wah, nédékang, Bapak. Bapak sing ja nédékang. Lah, kita di muka umum orang ijo ci man. Bapak nak pun ningeh. Kéngkén laksanan ciné di sekolah. Oh, dah. Ngaku cai kuliah ke kampus. Sing taén cicang ning wang. Bapak nguku di marga-margané. Nggih, lakoné yo. Informasi, Bapak, Bapak, apa namanya? Informasi pihak ketiga ada ngukuna yo. Ngicang pengrajin. Sedang nyusun, nyusun orang, apa? Nyusun apa? Nyusun batako. Jangan jelema kuna nih. Nyusun skripsi, Bapak. Awak sing nawang pedang. Tapi ini kan ada teori, Ben. Kan praktik nih. Teori apa tuh, Dok? Ini gini praktik nih, masalah kimia nih. Oh, kimia. Bapak mesti ngerti masalah kimia. Apa? Apa? Apa namanya, Bang? Aduh. Aduh, Ning, Ning, pesatang, pesatang belajar, Ning. Bapak sing ada ngoreng ci masuk pang bisa ngebom sing mati. Cang metakon bapak nawang ngebom. Yén tawang kan malu, bapak ngebomin orang ci. Oh, dah, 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 dah. Kan bisa. Mula. Pipis. Mama. Nih, ya, Bapak. Ini kemajuan, bantu cara di mahasiswa, Bapak. Apa tuh? Oh, tuh, toleh, toleh. Bapak, oh, tuh. Pemikiran Bapak ortodok. Oh, toleh, rokok itu kok bisa panak kayak gini, tahu? Bapak mati. Nih, ilmu anu nih. Ilmu apa tuh, nih? Apa tuh? Ilmu apa ada nih, Lar? Sabin, no. Ilmu perputaran. Kimia. Oh, kimia. Ini sing pocol, sing pocol. Apa nawang? Apa ngranang ya, iya pasti sing bek-bek. Apa mawinan? Nah, terus dia menek dari hujan. Oh, sing tuang pepanannya tuh. Di gunung. Ada apa? Di gunung serapa tuh? Tuturan orang tua aja ya. Kén punyan kayu nih. Oh, serapa kén punyan kayu nih. Kén besu dadi ya. Kén besu dadi ya. Dadi ya, wong monto. Oh. Meputar kan? Meputar kan ya? Oh, apa minum ke masyarakatnya, bakal encah. Encah itu? Encah itu dadi ya. Bo dadi ya? Sekali minum, Ben. Sekali kejang minum encah, minum ya, minum encah, minum ya. Ini apa nih? Oh, gitu pelajaran di sekolah. Pantes apa sing mulih-mulih panake. Kene kewah nih pelajaran itu. Tuh. Ih, praktek di kampus pang tawang, Pak. Nah, bapak nolih jani. Aduh, kene berat nih, Roning nih. Ih, bisa udah naik gitu. Oh. Ih, bisa makedos. Aduh. Ini bisa. Aduh. Sing mau bengon, mau bengon, mau bengon. Ini malu ya. Sedot, tinggalin, sedot, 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 tinggalin. Apa tuh? Apa kayak gini? Pasing mau kutang-kutang. Sedot, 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 sedot. Sedot, sedot. Apa dah? Aduh. Nih, ini lagi. Lengah cici mahasiswa bedak, Ci, ya. Hah? Apa tuh? Bapak lengah apa? Kencang orang lengah. Kene jalan terus. Aduh. Wih. Suara dia tahu. darah. Dalam membersihkan darah-darah. Oh. Wah, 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 wah. Aduh. Putih dong, pas berat pelajaran ini. Aduh. Aduh, yén kéné pelajaran ciné lan, Ro. Bisa minyak apa mati né? Adi mati. Bok ini pelajaran panaké, Boro. Dah guguna, Lar. Orang tua ci kuno. Wih, wih, sakti betul. Mati aku, yes. Bén, bén. Terus semua suntik kita mesti gini kan. Nyedot kita mesti bener. Nah, Pak Ibu. Oh. Apa tuh? Bisa, bisa, bisa. Oh, kita caranya, Pak. Bapak Pak ngerti. Ini kimia nih, Bapak nih. Oh, kimia. Oh, mati aku, yes. Udah tahu. Udah mati nih. Kampus apa deh gini kan, Pak? Mati aku, yes, ya. Udah belajar. Oh, kok gitu? Takut, Mimi. Nih, mau ada bayu segar nih. Eh, Truk, Truk. Bang, bang nanangi Dédék nih. Bang nanangi Dédék. Dulu bayunya. Oh. Bapak biar panjang umur. Oh, mau beli, mau beli. Isap sekali. Oh. Sekali isap 5 tahun, umur Bapak bertambah. Yang gedé bayuné, Nyai, seledangan manus. Wih, koné nang ada apa, bo nangtang, bo. Nana, Truk. Papan jangan buang. Sing buang ada, iya, iya. Tahu ada apa? Ini siap sedot nih. Eh, melang, melang, Truk. Kenapa, ya? Bang lu, eh, melang tuan sing bisa. Lang, Truk. Isi bapané, Lang. Nah, saya makan mengisi mata kaca mau mati. Eh, ini panak durhaka dan ini nawang. Apa ada? Masih ke bangko masih nih. Bapak. Bu. Stop, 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 stop. Oh, beli. Lion nang, eh, langsung. Ini lantas mati. Iya, nah, sing dasar sekolah bagi gini, dia pelajaran di mahasiswa bagi. Apa ada? Masih ke bangko masih nih. Bapak. Bu. Stop, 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 stop. Oh, beli. Lion nang, eh, langsung. Ini lantas mati. Iya, nah, sing dasar sekolah bagi gini, dia pelajaran di mahasiswa bagi. Udah apa nih mati? Pis nih, ilokan pis nih. Pis. Eh, eh, tolong. Nah, kan lén, lén carané. Pules lan, pules. Mau yang pules. Cek pat, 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 not lemone nih. Bisa suryane soléh. Soléh kéngkén. Bisa liu ada suryane. Oh, nih, nih, pada nyusup nih, kéngkén. Aduh, aduh. Kéngkén. Iya, aban cang nih. Eh, kudiang ci bapan cine nih. Nah, mula gitu menyusup nih. Oh, gedé bayuné tadi. Jani, jani kéné. Jani nih. Untuk lekar nyusun skripsi nih, pipisé kan bin, anu, bin, kira-kira bin 4 juta tuh. Nah, cek pang mau pipisé onyang tawang ki pelajaran ini. Bin, ada pipis. Lah, belen kucit. Sebelum lebih pipis cuma apa? Mé, apa, ama rampok kan? Ama rampok. Belen sampi betlang cai. Belen tanah, kudang tanah badap ci. Kemudian apa ngaitan? Ada selain tiban mekelone cai kanti kuliah. Kada paman sarjana, sarjana apa kadi penyeket tibanan kadi ci kéné. Pak, sarjana ada kan dadi murid malu, dadi guru, ben dadi murid, dadi guru terus, terus kulak-kulik, kulak-kulik. Lengah. Ngumatiang bapa ané bo mati. Yén kekéné unduké. Amun bapa sing ngemang. Dah, dah, nih. Dah, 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 nih. Yen mati, cai mau mati. Mekaji uli dini. Wih, gedé, gedé. Cang sing perlu lah panak cara cai kekéné. Doang bapa mekat. Cang ini oyok. Nyén mekat. Bapa kemang, bapa undang idang. Bangka, bangka diyen cacang man ngletokang di watone cicak sing nepukin apa merda hidupan cai. Dah, dah, nih, dah, nih. Dah, guguno, masalah. Yen di sekolah kan sing ada. Sing ada hukum karma pala. Sekolah sing ada. Oh, itu, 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 itu. Nah, kayak bisa ngomong. Bapone nang hidup sekali puaskan. Nah. Cocok, cocok, cak ajain panak cai ke kita nah. Cang matakon ke ci. Lanang memunyi. Bibit nyabin sepeda motor sugune jaban cai. Ija kaboto ning. Bo gadeang. Ah, aduh. Gadeang. Not nak konden lunas tu dua cilih cang bebek aja lah. Mati cang jadian ke kene larang. Mati mana, Pak? Eh, Bapak tenang, Pak. Masa masalah BPKB kan mati. Mungkin kita bisa bicarakan lagi, Pak. Anu nih, sertifikat tanah itu tak gimana? Apa sertifikat tanah? Benar. Bo mengade. Nu akta perkawinan en kanggo. Akta perkawinan. Engko kena dodo guguno ning. Dodo getak, dodo getak. Ben ada pipis. Terus terang saya, Lar. Ini meningkatkan aktivitas mahasiswa minta pada orang tua. Kuliah itu. Mari kita nganggur. Mémé cang nanti mak pis. Lah, apa boleh kucing? Pis ya. Nak buat awak cang negak asa pulas mabit-bit sabuk nih. Jani malu itu yang pis. Mak mau pis mak. Ah? Mula kéto. Apa jani adep tiang? Kéné nah. Sing entut. Hah? Ajatlan pis ini diolas den tapa tanah bapané ben mulih. Wéh. Cang suud mapanak kén cai. Terima kasih, Pak. Terima kasih. Mantap, Pak. Nah. Sing dadi kéto. Bapa pocol ngardi cai ke kéné. Patuh uruk-urukan ciné né. Ulian cai panak bapané makada ke kéné tawang. Yén ba ada sarjana di tangan, kénkén gembira orang tua. Ben pidan sarjana ciné kateka. Ben néngél, ben apa? Ben néngél, ben néngél, ben néngél. Ben néngél sarjana. Cang sing ngaé apa jan? Ugasné mau das ulung yo. Hah? Apa né das ulung? Sarjanané. Oh. Apa iman? Oh. Yén kéto sarjanané ané cai cara nyodoh kenaan ci. Ben néngél karimang ulung. Kan cang ba mapelatih. Itu kudu ke Mang Mangko nih. Eh, Bang, Bapak biar mengerti nah. Cang lakar ngurukan dolar. Oh, oren, dolar oren, otaknya beku kan. Cang memang teori caranya praktek. Oh. Di jalan dites, lakar ujian, monlek, pang kena pada nyawab, cang membantu panak bapané. Oh, Bapak malah oren, oren, terima kasih dengan saya. Cang sing gugu, cek cotetné dia mulai-mulai cai. Cang percuma ngardi cai ke kéné. Adi kétoang panaké. Pocol cang ngardi cai. Aduh, nih. Berangkat. Tak guguna nih. Tak guguna menyen bapané. Nah, nanang cang moksa. Moksa. Bangkéné ilang. Bangkéné ilang. Mémé kan kan? Doni. Ya. Apin jo kéto bapané mémé sing gedeg kok. Biasa bapané. Ya, walau pernah-pernah nyén sekolah. Ini baru ngerti tuh. Oh, gini lah. Mama biar tahu dong. Ya, itu nak ngorin dolar tuh. Mama maklum lagi. Otoné kapa-kapa panaké tawang. Hah? Otoné. Hah? Terus ini motonan céléng, motonan malu. Oh. Céléng, cang motonan. Itu barang tengah céléng. Klek-klek di tumpak kandangé ci motonan. Mana barang yo lekad ngajak kucit no. Ini kéné kan. Oh. Mémé, aku idang. Mémé orang ngerti. Oh, sajan, Truk. Mémé kénkén yo pedé, no, sarjana lah. Dia bukan bagaimana untuk mengecewakan orang tua sing. Bang pipis ini, dolar. Ben petek ini cek asal bos, pang cara layangan nih. Pang cara layangan. Dia bangin tadi tolih kan panak. Tahu mémé kuluk-kuluk kok. Sing ada. Pengabdian anak demi orang tua gugu aja cang nih, cang sing. Tumpuan botla, kucit botla. Mengapa ini? Nu cicing kutik kan cuma besik. Nyén nanya beli. Tuh, udah ada apa begitu nih? Tak suka bang itu. Adi gitu. Tuh, izin pis lah. Padahal bang. Nah, kawan nak, tuh bekal montok nén macan. Sing ada, Be. Be, nak, ke? Nah, nah. Nén apa beli yang mémé mako? Tuh, beli mako. Man. Ini sama. Halo, kan memunyi. Oh, itu udah dompet ini. Man, lengan jamu bes-bes, ji. Nah. Ci milu nak, ke? Ini ya udah bang, sing panak cai, sing panak mémé. Kan sing mémé lah panak cai, bang. Tuh, barang. Ya, sing nomor sing mapes, Be. Belang ada nak udah panak mémé. Tenang, Be, ya, jangan soal-soal anak-anak mémé tuh, jangan urukan tuh. Oh, udah bang nakal, nak. Eh, lah. Penyebos mulih, Be, nah. Sing asal kan bawa keluar beli kampus mulih. Mulih kan, Rona? Nah, jangan anu. Nah, ya, ini, ini. Mulih. Tadi saya mulih. Ke anu, ke komplek. Ah. Ini kita-kita dorang kan orang tua nih, tawang. Mengerti ya, Mas. Papan sini udah. Weh, keras, loh. Jadi keras gini. Nah, nak bapak dah pejuang malu-malu nih. Hah? Berarti pejuang dari veteran ya. Pertama, Mesir kan Belanda udah Mesir. Benar. Indonesia nggak mau tumbak langgang. Oh. Panjang berangkat terus. Tahu aja, Mas, lo? Sing. Pegah orang. Itu orang malu-malu, pokoknya kita sukseskan. Jepok asang hidup jepok. Ben mangko sing do, bapan ci keruang, bapan ci kenyat bangko. Bagaimanapun kakunya kamu orang punya orang tua, mari kita rayu biar dapat kayanya. Bapak cange, bapak cange dasi ngantung iban. Jangan dikenal. Ah, pokoknya cang mau di kene di kamar mandi, glayut, glayut gitu. Kengkengnya bapan cang nih. Merasa apa cang celana nih kan menggantung gitu. Bapan ini sing ada di Sing ada di jauh. Nggak siapin cai kan. Oh, gitu tuh. Banyak ci suud merubah ada. Oh, si kafe. Ya, kan begini kan sing merubah. Singnya. Sudah dimasuki setan hari ini. Jadi gini. Ded ini aku nang kene ngisep kene. Meja lagu. Di sepi ini aku. Oh, pasti ada anak nawang. Cek terus jemak kayak ini nih. Di belakang, di kampus kan ada WC tuh. Di belakang itu lah aku. Belakang WC lagu. Oh, ya. Jangan teko timpalnya pengaruhin tuh. Hah? Apa nih, apa nih? Ajak ke pin, pin, kali kayak. Stop, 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 stop. Stop. Ngoyong naké malu naké. Masa promotor antem? Yén promotor mati, nyén emang ngelek-lek. Yén promotor mati kan ke pinggir apa? Promotor apa ke pinggir né? Motor mati ya. Men ija apa sing ke pinggir apa adengah né? Artiné cang, nah. Cai motor-motoran, motor cang. Ah, apa adané ada orang to, ada orang to. Jeg kéweh ngertiang promotor tenan to, jani kéné. Mungkin. Cang madiolas kén cai. Jangan kamu sampai kalah. Awas, kalau kalah kamu, biaya yang saya keluarkan saya minta semua. Yén kalah? Yén kalah. Yén menang? Yén menang. Rumah satu. Motor ambil satu. Ija ngambil? Di dealer. Yén saya maan motor, oli Top One keragon. Yo, nak pelumas luung to tenan to. Di yang ketiga, dapat calon istri. Nah, itu yang istimewa. Nyén maan calon istri? Cai. Petinju sing dadi ngelah kurenan. Jani kéné naké, dimang bertinju selama 6 bulan, ci sing dadi kumpul ngajak kurenan. Promotoré bang ajak. Mana yang jani masa? Jani kéné, hah? Saya nantang né, hah? Aliang musuh ané ngamah besi kuning. Né mangadapin pok. Ya pokoknya biar besi kuning, besi berumun, besi amah barak. Cak lawan pokoknya. Cak lawan. Hati-hati, Cin. Melang selat tinju nah. Mungkin jalané. Dia ci jeg kéné. Masa terus di atas. Sekali dari bawah, jeb. Butuhné jagur. Ah! Sing dadi ngantem mai nyanan kena kéto. Anu padané to kena dis. Oh, yang penting dis. Dis. Do des bacané. Men. Das. Kawan ki das. Das. Das mati. Ah. Dan melang, antem, latihan. Hah? Nah, pukul, umpan jab, dan ini. Nah, kemudian setelah maju dikit mundur. Nah, setelah mundur baru dari bawah. Nguas. Ini rawan nih, rawan. Teng. Oh, berarti musuhnya ngoyong dong. Wah, dia promotor lengah nih. Musuh nak kar makelit. Bangun cara satuan jenis dia peleng dah. Kéné lantas. Teori. Wah, nah. Teori. Heeh. Jani kan gawang setelah musuh. Kita harus lincah mainan. Cici bebas saja kéné batin sini. Nah. Artinya. Né petinju mabuk adané, né, né, né. Né petinju mabuk adané. Ayo, ané musuh ini. Ya, jani kéné. Oh, undangané. Apa cang apa? Pokoknya berangkat, pokoknya jangan banyak bicara. Penampilan, wajah yang serem, serem. Tapi lihat wajah musuh. Yang liwatan serem, resem tadi. Yang penting penampilan, nah, sadah galak. Nah. Bagaimana penampilan seperti harimau lapar gitu. Musuhnya nyemoknya gedé nih. Kita lihat posisi, anu, kita postur tubuhnya. Amen tegeh, tengah-tengah antem. Amen éndép, nasné antem. Sesuai dengan sejajar pukulan. Ngerti tuh? Ingetang teori. Amen sing kecil kecak-cak gitu sih. Siap motor. Ya. Siap motor. Promotor. Promotor. Siap motor. Ayo pokoknya sambil jalan-jalan, ayo. Kéngkénang cang ngedénang bayu. Ngedénang bayu. Héi. Nah. Aduh. Aduh, mati aku. Ngudiang ci nagih mati? Nih. Nah. Terus, terus. Pukul, pukul. Nah, sret, sret. Nah, sing kéné to. Sret. Tak. Tak. Pukul nang dini. Tak. Plak. Oh, plak. Nih, nih, nih. Oh. Lima, lima, sret. Nih. Terus, terus, terus. Terus, terus. Ayu. Kéngkén jatiné ciné, ci dot mati apa idup? Cang nak nu idup né. Pikir kuda cang ngelang taluh. Setiap hari molas taluh suba tampi ci, kéngkén jatiné né. Tan dadi bikin nyenik-nyenik ngawak ci, ya. Cang ngedén-ngedén ngawak cang. Men ci ngomong taluh molas. Molas. Men orin ci ngamah cang besik. Ané 14 orin. Ke molas ngamah dar cepok. Artiné alih besik-besik. Cang. Telu, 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 terus kéto. Cang tara ja kéto. Bener sing besik, besik. Ah, besik dah. Bener. Ané 14 adep cang. Men ci ngagon cang petinju, ngléklék petinju, ngajang bataka ring ci. Maksud cang fisiké pang kuat. Oh, fisiké pang kuat. Suud cang ngajang bataka, yéh keran namain bané kétang ci cang. Or ngaku ci meliang sepatu. Sepatu kadén beliang cang di jaba ci. Dadi sing aon sepatu. Sepatué badep cang. Ya. Apa? Jak sing siap mental, mental ciné. Cang siap, cang. Siap ngudiang? Siap grubugan. Aduh. Men kéngkén itungan kar bertanding cang né. Bertanding né pokoknya harus jadi. Yan kalah ci jak lek atin cang. Oh, yén cang kalah lek. Oh, sangkal jani, uli jani. Oh. Latihan terus peteng lemah. Petengné terus melatih kanti ke lemah. Hah? Lemahné bén kanti ke peteng terus. Da yan kéto petinjuné sih sing amah-amah. Pantes berag cara cang. Artiné makan Makan angin. Makan angin. Mun makan Masak nyén makan angin? Cang. Men ci yan amun Makan angin kok begitu? Gedeg basah. Dap. Cang siap bertanding. Hah? Kéwala kéné mokohang cang malu. Yan ba mokoh cara ci mara cang bertanding. Sing ja anu kéné, nasi cang malu kalau di samping, terus nasi ja, kayané géna pejati penggal mati. Mati yan cenatné pang karuan. Yan kal dadi petinju pang jag idup, yan kal mati dija ja cing nongos, yasang cang uli kedituané monto uli ngidih. Glék-glék ci orin cang, cai mati orin ci cang. Oh, bang. Cang sepalo né rugi, aku dang taluh to. Kudang bembang siap kanti kenyal jet ia musuhang taluh. Jet lah adep ci taluh. Men to umah ciné cang kal mapanyengker, tan ci ngalih buruh. Glék ci orin cang, cai mati orin ci cang. Oh, bang. Cang sepalo né rugi, aku dang taluh to. Kudang bembang siap kanti kenyal jet ia musuhang taluh. Jet lah adep ci taluh. Men to umah ciné cang kal mapanyengker, tan ci ngalih buruh. Ngadokang cang kén magaé. Bener. Yan sing ci adok cang, ci nak kelangon cang calon petinju. Apa cang nundén ci to? Ada nglék-lék petinju ngadokang luluh terus-terusan. Melatih to pang kuat uraté. Hah? Botas kuat uraté dong, sing urat dén cang nu isiné telah ama luluh. Maksudnya, kolesterol banyak. Ada mati lén boci. Mati tinju. Cang sing mati. Mati ciné. Sing. Apa sing? Boné jelék jo. Cang entut, cang. Oh. Kan Ada yang nyanyi mati, oh. Oh, ya mati, no. Aduh. Nah, mental pang jag-jag pang nyidang jeg unggul. Oh, tenang. Gitu. Nah, siap, cang, siap, cang. Siap, cang. Siap. Nah, melatih tuh. Sret, pukul, pukul, tuh. Tak, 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 tak. Tak. Ada, ada. Aduh, keras, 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 keras. Ingat dong. Oh, yan. Nih, nih, uli dini. Slow. Plak, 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 plak. Ah, bengol kau. Ada nak majago reng keto. Yé. Yén né jago ro, tununé pang jago ro. Sing dadi. Sing. Sing dadi. Tunun sing dadi. Nan sing dadi. Nah, ada peraturné. Oh, gitu. Au, tebu sing, meyeh sing dadi. Tebu sing, oh, gitu. Tebu meyeh sing dadi pukul. Tawang tebu sing meyeh. Apa tuh? Tebu tuh. Sing dadi. Nah. Lalan, lalan. Au. Jani ingat, getén bayu. Nah, tuh. Ama, kéngkén bentuk serangné. Nah. Begitu serangan jalan, cepet tangkis. Umpama, sing to. Pelah. Lakon kéné, Dap. Yén cang sepanan nangkis, ci nangkis nyén. Bebedak! Uli dija tangkis cang uli warung. Lengah ciné. Oh, sing dadi kéto. Sing, sing, sing dadi, nah. Umpama serangan bakal masuk. Mata harus celang. Wah, nah, jani sing kena uli di betén. Cantik, oh. Mbok tawang musuh, seret, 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 seret. Plak, uli dini pun. Oh, ini lima. Plak. Plak, lima. Plak. Wadah. Aduh. Aduh, bungut cang, kaplok kenci. Nak nglatih gigi banyak kuat. Gitu. Au. Nah, lalan. Ingat. Abuh sandalé jep, abuh. Sandalé. Ah, tak bahasa lencang abuh sandal. Ya bang, pis beliang sepatu adep, oh, sepatu. Nemu lah. Lalan. Ingat, jak semangat. Semangat. Au, harus bersemangat. Hidup ya kawan mubuen ini. Mai lakon. Ijo lakon, Cang. Mai. Oh, para penonton, sebentar lagi Anda akan dapat menyaksikan pertarungan sengit antara dua petinju profesional, kelas berat melawan kelas bulu, yaitu Frank Bruno Roberto Dolar melawan Yulianus Breg Perak. Perlu Anda ketahui bahwa Frank Bruno Roberto Dolar telah bertanding sebanyak 50 kali, menang satu kali, kalah 49 kali. Di samping itu, petinju yang cukup tangguh ini sudah masuk rumah sakit 60 kali. Dan ternyata setelah diperiksa, petinju ini menderita AIDS. Termasuk juga penyakit epilepsi yang cukup kronis. Inilah Roberto Dolar. Tepuk tangan buat Ya. Tepuk tangan buat Dolar. Ya. Bagaimana perasaan Anda setelah masuk ke arena ini? Perasaan saya? Ya. Baik-baik. Anda sudah siap untuk bertarung? Sudah siap. Oh, Anda sudah siap untuk bertarung? Sudah. Dan yakin untuk menang? Nah. Ya, yakin, yakin. Yakin saya menang, yakin. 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 Ya, ya. Tenang, tenang dulu, tenang dulu. Ini promotornya? Ya. Ada masih gobané kéné. Saudara-saudara sekalian, petinju yang satu ini adalah Yulianus Brig Perak. Yulianus Brig Perak sangat tangguh, meskipun perawakannya jangkung dan tak bergizi, namun dia pun tak berdaya. Sering sempoyongan dan bahkan pingsan di atas ring. Meskipun belum berpengalaman, namun kali ini dia akan menunjukkan kebolehannya dengan tenaga dalamnya. Ya, setelah beberapa kali latihan dan ditimbang berat badannya, setelah pakai sepatu dan selop, hanya 35 kilo. Bisa dibayangkan kalau dia tanpa sepatu dan tanpa celana dalam, berapa kira-kira beratnya si jangkung itu? Inilah Brig Perak. Né, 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 lu, né. Né kemanisané ajak karét amah lu, né. Né kemanisan, né karét amah. Né amah karét. Pang angon-angon di bertarungé pang makeluan. Oh, né kemanisan, né karét amah. Oh. Pang udang. Nyanan tahi cang misi karét, Nas. Musuh kok kalah nih. Oyong! Oyong! Nanti, nanti dulu. Beratnya lagi berkurang nih. Sekarang 15 kilo nih, siapa tanggung jawab? Ya, harapan menang. Pokoknya sip. Musuh cacing. Bagaimana? Sudah siap? Oke. Sudah siap? Siap. Lah, lah, lah. Jaleh. Soalnya enaknya kempeng. Wah, sek, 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 sek. Tolong. Boks. Yén mati cang sing bongolan, sing. Boks. Ronde pertama, ya. Boks. Ya, awas. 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 Iya, iya. Iya. Ai. Ai. Iya. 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 Dua, tiga, 24, 30, 16. Ya. Stop, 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 stop. Duh. Stop, stop, stop. Satu, dua, 16, 18, 20, 25. Pukulan angin to. Ah, pasti misi tenaga dalam nih. Tenaga dalam apa to? Mundur. Nah, nah, nah. Tenang, tenang dulu, tenang, tenang dulu. Berak bingung ati kéné. Ronde kedua. Sing dadi suud cang di petinju. Kali kejuaraan. Bertahan. Langsung. Ya. Ya, ya. Ngomong, Bian. Box. Ya. Jab! Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Montor teka. Amonto gén masap pules. Jagur basangné yéh su bungutné. Dengan tam basang, né bungutné. Né rawan rahang né. Pang gede wog bungutné. Ingetang da nyerang malu, begitu detik serangan jalan, apa bentuk serangan lalu tangkis. Contoh, plek. Uli dini, Bu. Plek masuk, tak. Lo kan kéné, ci dadi petinju né. Cang ci nutur-nuturin. Cang dadi petinju, bénjang yén menang. Cang makan hasilné lengeh. Lemo. Sudah, sudah, sudah. Liwat waktu. Box. Gedéan bayu. Gedéan bayu. Kéngkén adi, adi wasit antem sih dia. Sing not wasit. Mata peteng-peteng aja not wasit. Wasit lengang, tiang di megujege jag-jaget. Dia kan di ngoyongé udah enak. Bangun malu. Wasit. Ah, bo, gue ingat, gue ingat. Baru kubuktikan bahwa dunia ini berputar. Aduh. Aduh, segala wasit. Celanané alih melang, néné alih. Dong libetin selo seret melang. Bungutné ilang. Ingetang tuh. Inget Uluwatu, Uluwatu. Né ulu ati. Ulu ati. Nah, tak, tak, tak. Betul. Begitu serangan jalan, langsung Langsung tembak. Langsung tembak. Jangan menembak sebelum menyerang nanti. Nek kenongang pasang begitu. Wah. Ya, box. Wasit, wasit. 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 Ayo! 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 Nah, nah, melang, melang mutut. Gaya, melang gayané. Melang gayané. Asik, asik. Atiné mau mundur, nak. Ini kénkén, ini kénkén. Satu, dua, tiga. Ini petinju cén né. Ih, adi konyol bah né. Tuh kalau maca koran makan. Wasit, mriki. Mriki. Hah? Wasit apa bangsat wasit ini? Tadi gitu. Legal ini mau menang. Yo mau pulas, yo bangun, ngantem. Segembreng. Si ngantem, ngantem tinjun cai. Sing ada. Siapa sing ada bertepuk cang. Nanti niwang tinjun cai. Pertama, kan menang cang. Cang sedang orang kejuaraan, ngelek-lek, iya bangun ngantem. Begitu. Hah? Mana di juri maca. Ah, juri bangsat tipe. Kadang ada berita penting nih, kéngkén nih. Dekat nih ke rumah kayak. Pang sukses kéngkén carané. Mong. Anu, pang kena kamu Bali Pos. Lap, kenen malu, lap. Ini di batalang di sini. Batalang. Ronde ketiga. Bene. Dunia mesti karuan kalah, karuan menang jadi ben. Ya. Box. Belang, belang, belang. Belang, belang, belang. Ya, awas. Awas. Promotornya mau bungkat, oh. Promotornya mau bungkat, ya. Ya, di mereren. Ya. Tak bisa, tak bisa, free kick tuh. Nyepak batis, ya. Ini nyepak batis, ya, nyepak nih. Gimana nyepak batis? Ya, nanti sepak batisnya putar tangan, plak, itu atasan. Tidak boleh, toh. Saya usul, deh, usul. Satu, dua, tiga, empat. Alah. Ayo, hidup dong, hidup. Bempot, dedel, bempot, bempot, dedel, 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 bempot. Dua kali ya. Ayo, kejuaraan. Ini, Ben. Bangun sih. Satu, dua, tiga, empat. Apa kok gedé kéné? Iseng, hidup dong. Lu hidup. Bangun kaploknya, hidup. Empat, lima. Oh. Lar, main, lar. Satu, main, lar. Dua, tiga, sukses kejuaraan. Empat, lima. Sukses kejuaraan. Aduh. Ah. Oi. Menang, Ci, dah. Wah, wartawan Bali Post. Penekang cang, Bos. Pang penekang di korané. Yén ci ajak cang menék di korané, jeg penyah korané. Bagaimana perasaan Anda? Hah? Manu gembira. Gembira. Ya. Sekan nih. Sing ada saya tinju kéné, kéné, Ben. Ini nak pedalam nyagur apa tinjuné? Iya. Ini halo, segala. Engkén. Motor. Hah? Tinju di apa mati nih? Aduh, mai, mai. Énggal aja. Kajang, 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 yo. Ajak ke UGD, pasang berat nih. Ayo. UGD, UGD, UGD. Sing taén beneh idupé jadiné. Berpikir iraga. Kurenan uyut nyumah. Nyangket-nyangket bunguté cara kemanisan karet. Asal luas uli jumah, yo bungker bungutné. Yo kadén ngalih mitra. Berpikir otak. Eh, Yan kagetang. Wayanan kurenan dia. Tawang jam kejang. Ngudiang uyut-uyut jaman jani sing perlu uyut-uyut. Apa kuyutang to? Men saja beli, kija ja beli sing taén ngajak tiang, cang sing juadi ngajak nyai, jeneng i jelék. Iraga kan berpikir, raga artis. Natap lantas kurenan jongos bungutné. Yén aliang di Jakarta selebritis, yén di Bali selebrak. Matakon kurenan dia, beli bin puan rapet koné banjaré rapet mengenai lomba désa, ngundang Pak Gubernur, ngundang Pak Bupati, ajak ja tiang kemu pang nawang Pak Gubernur dengan kenyataanné. Nah, karajakyang kemu nyanan ke di banjar, selat kursi telu nyang ngoyong. Pas sing madukan nyijakyang, kéto. Betap banjaré raga mara nengok. Béh, ramé banjaré. Plés mara kéto nengok. Panggihina ke Pak Gubernur, "Béh, Wayan mara teka, Yan." "Inggih to," kéto. Mai negak sama nggak, mit yanan di tiang, kadén gubernurnya. Kurang boleh negakan selat telu. Kejang ba banjaré ngaba senék kéné. Puji isin di tengah né kéto. Kedelokin, misi kacang kapri, lapis aqua. Ngomong pengacarané, "Bapak-bapak dan ibu-ibu, silakan nikmati ala kadarnya." Bria kéto ngajeng makejang. Ketolih kurenan makinjukan, wih, caplukan bungutné. Ala bangkung mapak kau-kau. Untung ngijo ngoyong kéto. Mara majedog jumah ba kebangunyi, nyai lima sing disiplin. Diajeng Pak Gubernur, diajeng undangan, diajeng Pak Bupati, awak nyi ngaplakang bungut nyiné. Manian yén was kundangan, kundangan dija ja. Yén makinyukan, da capluk-capluk. Ngepang bunguté makinyukan. Beli ja modél wak makinyukan bungut ngep dek-dek dedarané kéto ya. Wéh, yén nyi jak ngomong ngelawan. Né tolih beli né, né kacang kapri tolih bungut beli né. Kéngkén ja beli makan di depan undangan. Né, né wasin né. Caplok. Naka dek-dek, naka sing ditu. Asal liwat kolongan nyén nawang. Jeg tiang paling modél. Nyangsan makelo ubuh kurenan jumah nyangsan nyelekang notoké matané. Yén kurenan pisaga jeg ngelungang dué ngéné. Pasti onyang lanang-lanang patut raga. Né bin sik icén Widiné baisé, bais nomor kuda kanan bang. Yén jumah kebus, yén ka pisaga tis. Bais kebus sing dadi pulas-pulas, makejang bakat kenehang. Yén ada uyut jag-jagin, eh, Gus, ngudiang uyut. Iraga manusa tur manusa uyut sing lek kating ka beburoné. Da buron gedé ané cerik semut, semut taén miyagan. Semut bisa bersatu. Iraga pengalaman sekolah, makan capcay pragat ngaé démo kén. Miribang dinga munyin ragané, Cocok ulesné batal ya, Bung, majagan. Yén I Pétruk lén. Ada nak majagan madaja, ya ngelodang. Né lima sing bertanggung jawab. Dong dadi menu kéto. Yén ada majagan madaja, mesret ngelodang ya. Iraga lén ya sing tuntas tawang, sing demen dini. Beli nguni, Man? Untung cang kena ngomong jelék. Ya ngomong jelék bisa sampar ci kursi itu. Kénkén sing ngomongang jelék. Oh. Yén cara cai to luung munyiné to. Luung, eh. Baik bagi Anda, tapi menyakitkan hati bagi orang lain. Kamu dengan saya memang sama manusia, ciptaan Tuhan. Hati-hati kita ngomong. Mengaku diri artis, selebritis. Kenapa kamu menghina saya? Kamu selebritis, kamu memang artis, menghina saya berarti menghina artis, menghina selebritis. Dia ke selebritis apa anjing? Di jana cang menghina ci to. Ija ada nak majagan. Hah? Ada nak majagan madaja, cang mulai ngelodang. Saya memang akui, apa perkataan kamu memang saya akui. Nak majagan madaja, udah raga kamu bareng-bareng. Kalau tidak tahu ujung pangkalnya masalah, kenapa kita ikut kecimpung dalam tidak tahu masalah, berpikir secara manusiawi dong. Men sebenarnya kéngkén, sebenarnya kéngkén. Kita lihat dari jauh, masalah pang tawang, nak ngudiang to. Ngudiang raga mélé nak bapelih. Masalah intern pribadi dua orang. Ujung pangkalnya tidak tahu kita geradak-geruduk ngukul bulus. Udah private malu to. Benar. Yén ba tawang, kénkén jak dua, peragatan jak dua. Raga barengin. Kita menengahi masalah pang nyak reda kénkén carané. Pura-pura gén péh, ija nak ramé demo. Cai ngomong, buung nak demo, bukan melihat semacam body Anda. Masyarakat pada melek, mata melotot, zaman sekarang udah panas. Jangan cuma-cuma sok ego jadi manusia. Masyarakat juga bisa melihat body gedé karena kedudukan. Omongannya omong kosong. Pembicaraan dengan pelaksanaan tidak seimbang, seia sekata, mana bisa dipercaya oleh masyarakat zaman sekarang. Pura-pura gén dadi jelema, beh, sok ego, sok pinter, sok kaya. Cuma sok-sokan sing ngelah. Eh, bangsat ci. Kéngkén? Ajak cang ngomong ci né. Oh, cang ajak ci ngomong. Bah. Duh, kadén cang. Kadén cang ngomong ceramah. Cang matakon kén cai nah. Nah. Apa kau orang mai to? Misi bungut jongos to. Oh, to kurenan cang jumah. Kurenan cai to dang. Oh. Eh, Ratu dolar, dolar. Kurenan cai medem di Bangli mai call center tuturang, hé. Pang tawanga ké masyarakat makejang. Pidan pilih naké ngalih kurenan, awak dadi seniman, dadi artis, lék-lék ngalih kurenan ané bungut jongos. Ya manipuan ka gugu bin, alih kurenan bungut makeledan alih. Yén adi ngelah kurenan pang sing mabungut. Sing mabungut sih sugih énggal. Ija sanget san mara jelék kétoang ci. Cai ngelah kurenané, itu kan kaum wanita. Jangan kita meremehkan, jangan kita melecehkan, jangan kita menghina kaum wanita. Bagaimanapun jeleknya wanita, tidak selama-lamanya kan jelek, pasti ada baiknya. Men dibi sanja ci majangkut, apané kajangkutin? Bungutin jongos. Ida mangkang ya matun. Tapi kita emang masih tila bungutnya jongos aja. Orang udah besanget pesan. Ajak panak majagan cang jumah. Dit, Iki kan ngonyang ke sini ya kan nih. Pekarangané usak ulasannya. Ondén dong orang pekarangan usak. Masalahné kénkén ngomong akéh. Masalahné luung masalahné. Oh, kénkén dong. Panacang kan magaé di Kuta. Dadi. Dadi gaé dia. Bagus toh. Kéné aja. Hah? Bapa suba tua kapain pesu kéto. Adi kéto. Pas sing tampling motor. Apa maksud omongan itu? Doa di Wayan nepukin bapak nih atau nanang nih pang makelo idup kéto doang. Kéto maksudnya. Oh. Oké nih ya. Mau kéto? Ngudiang bapa jumah. Oh, ngudiang jumah. Tuh cucuné empu panak tiang. Cang empu deh, nah. Hah? Wak bengal kéné cocok ngempu. Wak baé sadengan sing lik-lik jumah tuh ngempu cang urin. Pas panak urin nah nih nggak kéto. Pang lah kesibukan déwék tua. Empu cang jumah. Heeh. Pang sing ngeling cucuné kan gendingan doang katih. Bener banyak dagang ya toh. Wak bisa magendingan. Heeh. Ke Menten magendingan, ke Pon magendingan, ya dan loken udah gending-gending dolar. Bu tawang nata cucu, oh ngindangang cucuné sih kéto. Ada alasan tuh. Heeh. Bibi anu laman payu luas manus. Nyebak bungutné. Hah? Kéné yang né cucu bangsat né kagak. Cang lén bungut kenyel magendingan, kuping empang, ya nyebak bungutné. Gedak basaé kau kecang. Mantun. Mantun cangé, limo Jawa mantun cangé. Uli jada. Uli Jemer. Mantun ciné bungutné jongos apa makeledan itu nih? Sing mantun segé kamu doang. Oh. Kija bani natad. Begitu kan nanya, "Mak Yu sini dulu," gitu. Nah. "Ada apa, Kak?" "Ini kasih anaknya susu," susu. Gitu. Mak kéné panakné. Nak nu anggon baju kebaya ya, nak tukeli kundangan. Oh, kundangan. Oh. Cang sampingné ngoyong. Oh, ci sampingné ngoyong. Kan musuh bajuné. Totek, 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 sret. Misi BH nih. Ting-ting BH-né sret. Geblus. Mara nengok nyonyané besra bulun kalong cangé. Jek putih gading nyonyon mantun cangé. Muncuk lé selem. Kéné, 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 ya. Wéh. Lo, napang bungut ciné, bungut ci, bungut galir. Asing lek atiné. Nah, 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 kénkén, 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 kénkén. Kénkén cara pambakat jokot nyonyon mantu nih. Aduh. Begitu kan bangun nyonyo ke mana nih? Caplok. Cot, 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 cot. Kedék, yuk. Kedék. Kedék. Wah. Cara kedék Patih Sugito. Kéné aja. Né mara cucu dueg. Pekakné ngajak ngeling, mamakné ngajak kedék. Kedék. Culik cang jit cucuné. Juang nyonyoné kaya. Ngomong mantun cangé. Engkén. Jangan, Kak. Nah, gini bercanda. Aduh. Begitu ben culik kan, juang nyonyoné kéto. Ping telu bacang nyulik, jang mesret lima jangka nyonyon mantuné, gablet kéto. Ya kan lima jangka nyonyon mantuné, panakan teka di juangan. Nengeng matan panti kanggo tasné, gablug tang. Cang tengeng. Nggih. Nah, bener dagang apa jumah apa? Nah. Nu bapa mabuang-buangan. Iya. Sing tolih nasi bebrumun. Né nak tua beler né kéto. Cang orang beler. I Wayan marung orang beler mau kebiang nah cang biang, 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 biang kéto. Bah, Yan, pantes sih banding orang apa beler. Pengalaman ci ngelah, ngomong ci bisa. Iya. Balu kéné nah, mata ki pang alpaka guru nah kéto. Oh, kok pastu? Pastu cang. Iya, to bepanak bani déwék tua kéto, kita kok otomatis pastu nesné. Yén ia berpikir cang ama uyah, bisa nguyah ama cang. Menapa? Nut ama cang. Panak banding orang beler. Oh, tumben. Kéné, Yan, ci inget pidan. Ya, ya. Dugas cenik-cenik, sesep ci nyonyon kurenan cang. Kaén bapa ngomong. Aman nih, ama. Panggalan gedé. Bu gedé, bat-bat bapa nang kéto. Pelian nang usap bapa nepang bunguté kan luung. Ya bener saja nyayang rama, saja nyayang bapa sing kéto ya ngomong. Men benerné kénkén. Benerné kéné ngomong. Oh. Bah, pecil-pecil nyonyon mantuné. Pang nyak bapa awet muda. Pang makelo bapa idup kéto bener ngomong. Sing ngejek bat-bat bapané, aku dong lah bapa. Lah bapa abesik. Abesik lah bapa bat-bat. Sing ngaran mati bener kéto. Yén benerné sayang kén orang tua, kén rerama, pecil-pecil nyonyon mantuné. Nah, coba. Pang awet muda. Pang makelo idup. Nyak kéto ngomong si otoné cang sekarang. Yén nyak kéto panaké nutang kena reramané.